rat, mi smo izgubili rat. Ja sam dobio sve bitke, ali sam izgubio rat. Oni su došli 15 km odavde, da su dobili signal da idu dalje, on bi ušli u Banja Luku. Ja sam stanovao tu gdje stanujem, cijela zgrada već na točkovima i gleda kako da šmugne i pobjegne. Narod nije bio spreman da se ni brani. A onda iziđemo i počnemo da govorimo o svojim velikim junaštvima i pjevamo sami o sebi pjesme koje nisu realne, nisu racionalne, nije ništa. Dobro, i vi ste završili u jednoj pjesmi, rock pjesmi do duše. Znate li? A ja? Pa dobro, ja nisam ni pisao to, valjda su oni to shvatili mene pametnije nego ja sam sebi. Kontraofanziva, kao što to biva, bila je žestoka. Srpsku vojsku vodio je lično pukovnik Slavko Lisica.